Wah, iki punapi? Hah? Ini orang assalamualaikum. Ini orang assalamualaikum. Eh, nggak boleh loh kamu gitu, sayang. Kamu pakaian adat assalamualaikum. Ah, masya Allah. Terus tolong infus bungutnya ya, Dok. Ini awak. Eh, dong nih, siap nih. Memang contoh bungutnya nyelenor. Banyak ini, saya kenapa, sayang? Hah? Itu Upin Ipin kenapa? Eh, bener. Demen sama tuh, oh. Iya, sama kemarin. Demen sama tuh, demen sama tuh, raya sih gitu. Bayar soalnya. Eh. Niki ibu, niki sedang bergaul ya? Hah? Gerong, gerong. Oh, tengunya. Udah, Mang. Pernah nonton, ya? Pernah nonton, ya? Segera titiang atuh Dayu. Aji, Gung Aji, nembe tiang ngigel di Tegal Kuning, nih. Duh, Aji, kali ingat gak tiang, Ji? Terus selap-selip, sudah dangap-dangap, Aji. Ore lah anak Aji, nah, belang belinggih. Ore belang belinggih, nah. Enggak. Lele. Aji. Kecil, nah, aku nih, nah. Aku bayi. Ah, politik. Bang, tapi jadi yang masalah ini jero kenapa? Ini jero krian. Hah? Jero krian ini bagus kata. Tapi ternyata yang sorot tuh pakai kamera atau lagi? Soalnya ganteng tukang kamera, kulitnya abu-abu metalik. Udah ngatain WC. Hah? Apa ya? Apa tuh pesan? Anu apa ya? Tapi jero mangku piye? Bila ini dari jero mangku istri. Apa? Iya, sakit anu nah gitu. Eh, jero mangku istri buang. Sing buang, nak jero mangku juga manusia, kenal. Segera titiang atuh nggih. Beli, Beli Gus kenal dan dini. Oke. Lengare. Ajar. Nggih, pun api gatra niki semeton titiang ring Tegal Kuning. Cek kurang keras pun api gatra. Wah, semangat titiang, Agus pikul nini paling keras, nah. Si Baklon, apa nih? Nah, niki semeton titiang saking api. Niki PKK nih. PKK Sukawati niki. Ada sekali orangnya. Iki ibu kemudian. Ah. Oh, ini sama sekali goreng, eh? Goreng keke. Tuh, di kamar kan mesti goreng, kan? Gerong, goreng, goreng. Iki semeton saking api yang mriki, mriki. Iya. Hah? Bule, bule. Bule Karangasem. Yang Karangasem mana? Yang mana dari Karangasem? Eh, ya, Ibu. Eh, kan udah, tapi, Bu. Ah. Eh, kan. Eh, tahu kan dari? Ah, bigot. Aku ditipuin, mah. Ijo. Tadi tuh mas satu aja. Sing, ke depan apa beli gus ke bodena? Oh. Eh, terus dong. Terus kayak ibu-ibu di depan aja gitu loh, terus atau foto paralon. Paralon apa? Oh, Pak. Ya, Bu, ya. Paralon kayak di Pak. Ae. Apa kadang? Ajan. Ada bang ketemu kan lo. Apa ketemu nih? Daripada gue setonan. Pengen. Ada bang tak. Pengen. Bang Celeng. Nih. Niki yang negeri apa, jajan-jajan niki semeton dari mana? Campur pertama-tama. Hah? Gede, nah. Hah? Yang mana dari Bangli? Yang mana? Oh, Gusnya pakai kumis lele ini ya? Oh. Yang mana pacarnya? Eh, nyari cewek yang suka nonton Calonarang ya? Yang mana nyari cewek yang suka nonton Calonarang? Ini cewek jomblo di belakang semua. Hah? Cantik. Oh, tahu diri apa saya good looking ya? Ini mana gitu? Eh, Rai, main ini, Rai. Main ini, Rai. Eh, orang yang WC nanam, Cek, ya? Eh, kan maksudnya nyawe. Nih, kok sakit tangan, Cek? Pak, ini kan kerja orang sih nanam we, kan, gitu. Orang yang WC nanam, Cek. Ini cara dijodoh, eh, orang munyi tukang kuning gitu. Eh, cara harus aja apa sih tukang kuning? Ya, sedang ngono tukang kuning bisa kelihatan mungkin jangan. Adia? Mana kok jalan dia? Sih gitu, tapi demen sama ngatur ayah main. Terus sama ngatur ayah ke Bokasa demen nanti cakep ini. Aja no. Ini ngatur ayah main udah bungut dia petang nah, eh. Kenapa petang sing bungut dia ke petang? Eh, hari kan. Aja. Ini kamu jadi lima menit delapan ke Bokasa. Ini kan. Ini kamu jadi lima menit delapan ke Bokasa. Ini kamu jadi lima menit delapan ke Bokasa. Heeh. Apa artinya? Ya, kembali kita penontonnya luar biasa. Dan tepuk tangan buat semeton titiang penonton sareng sami. Ayo. Itu nyanyi nah. Itu harus gitu. Pamarti nak pantunnya. Eh, Raja Wanti Warso. Ini ada Raja Wanti Warso. Ini orang ulang tahun. Tuh, Gus Penabuh Desa Rai Raja Wanti Warso, gitu bener. Ini orang Gus Raja Wanti Warso, ini Desa Rai, bawa kiri amor yang cinti. Aditya. Eh, Amara Citra ajem nih. Pengen. Amara Indi Sweet Supanti. Eh, Amara Aditya. Oh. Eh, apa orangnya? Apa ada 17 Sweet Supanti? Apa ada itu? Eh, bareng ini jenang cangé dua ada ini, kemarin 4 tahun. Berarti buah ini nak sugih, no? Sugih kéngkén? Oh, pilpil. Sing sugih, ho? Oh, ini jangan rapi. Tapi aja mau aja. Iya, iya. Kebetulan di Mas Regino kayaknya. Udah, lanjut, Mas. Ada sih, coba pakai aja, pakai saya, ya. Batis cangé lo mau waxing cantik, tau lagi. Batis jadi kalau main suap batisnya. Eh, gimana, gimana, Pak? Aduh, ya, Cak. Kenapa? Oh, ini lima artis, lima cang, lima gembira. Maksudnya? Gede, terus. Kita nak ni nak sadar diri, nak ni nak, ah. Jangan pede kalau ada perjelek, ini lima cang caruman suap apa orangnya? Ini orangnya, ini putih ini apa kau ni dulu? Cang. Hah? Cang Purbasari. Purbasari di kuda sih? Di 15 Tengah. Iya, cang paling aluh lulur, cang. Apa? Cang lulur. Si beli, cang lulur, melulur. Eh. Iya. Nanti ada nak jelek, sama ada jelek keringnya. Oh, gitu. Oh, berarti cang orang ini jelek keringnya gitu. Sing ada nak jelek, sing nak jelek keringnya, ini orang jelek. Makanya jeleknya ibaratnya naik. Cang apa wanti-wanti nunas diri, Betara susun gancang anu. Kéngkén? Cang paling apa dané gancang imang nu mitis nu tawannya. Kéngkén? Cang paling dori ya. Yén micang nak jegég, nak cang paling si dori tangkil. Kéngkén ni nangkil? Di micang setengah badan kéné, bacang si malu tangkil. Angkal kéné lebih bang kéné. Oh, angkal ini lebih bungut ini dong. Itu tak orang. Boleh, eh? Siapa kenyang? Dah, jom. Coba ini kenyang manis. Eh, lah, kamu sih lampu, ah. Ini kok Becky udah nyemok kenyang, cang sing tidak mau kenyang. Coba ini ngok, nah, cara cang ngok mau kenyang. Cik, ngok, ngok, sing tidak. Eh, jadi cang ngok, jika cang pesu, ini lebih lemah. Terus lain-lain, sewet. Eh, penonton, banget. Kayak naik coba kiki tetap ada ngok, sing tidak bubur nak kenyir gitu, bener. Haji, itu nggak boleh lah gitu, Haji. Ah, bukan kenyir itu bungutnya. Masa bungutnya dirayu orang kenyir? Sing tadi orang bungut-bungut sing tadi. Oh, ada bahasa halusnya? Ada. Apa? Banyak blok. Ayo, Rai, hibur kayaknya. Nang hibur-hibur gitu, nak jejang, mau nikahin ini. Saya di sini mau apa? Ibu, coba pikir seanak alit pikir, Bu, nih. Engkén. Coba nyemek takon sik, Gus, nih. Gus. Coba nih, lagi nang selama bendek, udah putih. Gus, kalau nagih pipis, ampun, nang, Gus, nggih. Mangkin zaman Covid, sing ada nak